Arnat assammik arsartartut nunanut allanut unammisartut nunarsuarmi pissartanngorniuffissaminnut Stavangerimut ullumi tikipput. Qanorippa VM-erfissassinnut tikilluni? Tupinnaq. Attortinnalaarpoq. Ullumikkut aamma ukioq ataasiinnanngorpoq Nuummi mittarfissuartaassap ammarnissaanut, tamanna tikikkumaarparput allanillu nutaarsiassiissalluta, isiginnaarluarisi. Royal Arctic Line sipaartariaqalerpoq. Tamanna assigiinngitsunik peqquteqartoq rallip pisortaanerigallagaata Niels Clemmensenip paasissutissiissutigaa. Atuisulli maanna akiliisussanngortut qularisassaanngilaq. Rallimi nassiussanut akinik qaffaavoq, kalaallillu tamarmik akiliinerulernertik ukiortaamiit malugisinnaaleriissavaat. Nassiussassanut akit 6,4 procentimik januaarimiit qaffassapput. Tamaangali killinngilaq. Akimmi 2025-mi 2026-milu 3,1 aamma 2,2 procentit missaanni qaffanneqaqqissapput. Rallip nassiussat ikiliartorneri siullertut maluginiarpai. Taassuma qaavatigut umiarsuarnik nutaanik aningaasaliisariaqaleqqavugut. Taakkumi pisoqalillutik taarsertariaqalerput, Niels Clemmensen oqarpoq. Taassuma Irina Arctica aappaagu ukiunik 30-nik pisoqaassuseqalersussaq assersuutigaa. Nunatsinni sanaartortut nassiussaat peqqutaallutik umiarsuaatileqatigiiffik ukiuni kingullerni arfineq-pingasuni aniguisarsimasoq Niels Clemmensen oqarpoq. Umiarsuilli pisoqalisut nassiussallu ikiliartortut rallip akissaqarfiginngilai. Taamaammat ukiuni tulliuttuni sisamani tallimanilu sipaarniartariaqarput. Akinillu qaffaaneq pisariaqavissoq Clemmensen naqissusiivoq. Det er penge, vi ikke har i dag. Aningaasat taakku ullumikkut piginngilagut. Umiarsuarnut akissaqarumalluta ukiut sisamat tallimallu tulliuttut ileqqaartariaqarpagut. Når vi investerer i sådan nogle skibe her. Naak maanna qaffaaneq annertuginarsinnaagaluartoq, rallip akinik qaffaaneq aappaagumiit 10,5 procentiussasoq inuussutissarsiortunut naalakkersuisunullu siullermik saqqummiukkaluarpaat. Qaffaajartuaarnissaq orniginartinneqarnerusimavoq, taamaammat atuisunut tupaallatsitsisoqannginnissaa anguniarlugu akinik ukiuni tulliuttuni pingasuni qaffaajartuaassalluta aalajangerpugut, Niels Clemmensen oqarpoq. Angut pissutsini arfineq-pingasuni ilaatigut Qasigiannguani siorna toqutsinermik, toqutseriarnermik, aallaasersornermilu siorasaaruteqarnermik unnerluutigineqarpoq. Angut taamani 17-inik ukioqartoq Qasigiannguani illoqarfiup qeqqani arlaleriarluni eqqaassimmat angut 61-inik ukiulik 2022-mi decembarip 11-ani aallaaneqarpoq. Angut 61-inik ukiulik unnerluussiissut KNR-ip takunniffigisaa naapertorlugu niaquatigut ikinnerpaamik ataasiarluni eqqorneqarpoq, tamannalu toqqutigalugu. Maanna pisoqarneranit ukioq ataaseq qaangiulluinnalersoq suliaq eqqartuussivitsigoortinneqalerpoq. Eqqartuussivimmi suliaq Eqqartuussisoqarfik Qaasuitsumi decembarip 12-aanni aallartissaaq. Unnerluussisussaatitaasut piumasaqaatitaqanngitsumik ukiuni qulini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortitsisoqarnissaa anguniarpaat. Tamatuma saniatigut pinerliiffigineqartut siorasaarneqartut sinnerlugit 60.822 koruuninik taarsigassiisoqartitsiniarput. Aamma angutip 61-inik ukiullip qimataanut taarsiiviginnittoqarnissaa piumasariniarpaat, uanili aningaasat qanoq amerlatiginersut allassimanngilaq. Ilisimatusartut nunatsinni immap naqqanik erseqqissaanissamut misissueqqissaarnissamullu EU-p mingutsitsinnginnerulernissamut suliniutaanit 17,2 millioner koruuninik ukiunut sisamanut aningaasaliiffigineqarput. Taama Pinngortitaleriffik tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Naak immap naqqa sananeqaatinut uummassuseqassutsimullu pingaarluinnaraluartoq ilisimatusartut oqaatigigaluaraat ilisimasaqarfiginera killeqarpoq. Nunatsinni sineriak ilisimatusarfigineqanngitsunik kangerluppassuaqarpoq. Tamatumalu saniatigut immap naqqani uummassuseqassuseq ilisimasaqarfigineqarani. Taamaammat ukiuni sisamani ilisimatusarnissamut suliniut immap naqqani uummassusillit assigiinngisitaartut taakkulu atuuffiisa ilisimasaqarfiginerulernissaannut periarfissiilluassaaq. Nunatsinni pisut uterfigeqqitsinnagit nunanit allanit nutaarsiassat takusaqarfigissavagut. Israelip Hamasikkullu sakkuakkunnaarallarnerisa sivitsorneranut tunngasoq siullermilli Parisimi ukiukitsut tallimat peqatigiinniapilulluni nakuusartoqarnissaanut suliniuteqarsimasutut unnerluutigineqarnerannut tunngasoq pillugu paasisaqassaagut. Parisip avataatungaani ilinniartitsisup Samuel Patyp 2020-mi islamisiortumit niaquerneqarluni toqutaaneranut atatillugu ukiukitsut tallimat peqatigiinniapilulluni nakuusertoqarnissaanut suliniuteqarsimasutut unnerluutigineqartut eqqartuussaanerat ataasinngormat aallartippoq. Taakku saniatigut niviarsiaraq taamani 13-inik ukioqartoq ilinniartitsisup toqutaasup iliuusai pillugit salluliutiginnissimasutut unnerluutigineqarnera eqqartuussinermi aamma suliarineqassaaq. Samuel Patyp atuartitsinermini atuagassiap quiasaarutigalugu titartakkanik saqqummersitsisartup Charlie Hebdop islamisiortut profetianik Muhammedimik titartagaliai takutissimavai. Ukiukitsut tallimat ilinniartitsisup atuarfimmiit aninissaa utaqqisimagaat ilinniartitsisullu kinaanera 300 eurot 350 eurollu akornanni akilerneqarnissaanik neriorsorneqaramik toqutsisumut oqaatigisimagaat unnerluussutinut ilaasoq AP-p allaaseraa. Israel Hamasikkullu tallimanngornermiit sakkuakkunnaarnissamik isumaqatigiissuteqarnertik sivitsoqqippaat. Sallunaveeqqutitut tigusat sakkuakkunnaarallarnermi ataasiakkaarlugit iperagaallattaapput. 12-inik ukiulik Israelimiu Eitan Yahalomi iperagaasut ilagaat. Aana arnani takoqqikkaa. Eitan angunnilu Hamasikkunnit oktoberip arfineq-aappaanili sallunaveeqqutitut tigusaapput. Angutaali suli iperagaanngitsoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Gazami innuttaasut biiliminnik orsiiartorlutillu gassimik pisiniarrattorsuupput. Sakkuakkunnaarnissamik isumaqatigiissuteqarnerup sivitsoqqinnera innuttaasut qujamasuutigaat. Sakkuakkunnaarallarnerup qaqugorsuarmut atuutsinneqarnissaa, Gazamiut Gazamut uteqqinnissaat, tigusallu tamarmik angerlarnissaat neriuutigaarput. Tassa allamik piumasaqanngilagut. Nuummi mittarfissuassap atulernissaa ullulerneqarpoq. Nuummiit Kangerlussuakkoorluni nunanut allanukartarneq ukioq ataaseqqissaa qaangiuppat oqaluttuaannanngussaaq. Mittarfissualiornermi ingerlatsisut Kalaallit Airports taama ullaaq maanna nalunaaruteqarput. Maanna aallariartortarneq Kangerlussuakkooqqaarluni Danmarkiliartarneq oqaluttuaannanngussaaq. Mittarfissaa naammassiniarsarivarput. Kalaallit Airportsimimi sulisut nuannaaqisut nutaarsiassaateqarput. Massakkut ullumiffataari ukioq ataasiinnanngulernikuugami una mittarferujussuaq naammassivinnissaa. Mittarfissuassat sanaartorneqalernissaat Inatsisartunit 2015-imi akuersissutigineqarpoq. Kalaallit Airports pilersinneqareersorlu 2016-imiit pilersaarutit aallartinneqarput. Kingornalu Nuummi mittarfiup allilerneqarnissaanut qaartitsineq siulleq oktoberimi 2019-imi persuarsiutaaqaluni pivoq. Maannakkullu suliarujussuaq naammassiartuaarpoq. Takusinnaavarput avannamut suli aana mittarfissaat suli naammassinngilarput, taanna aasaru naammassisussaavarput asfaltilersorlugu qullittaat tamaasa piareersarlugit. Taava aamma illorsuit naammassineqassapput, taakkua naatsorsuivarput maajiminngaanniit atortalissasut angalasunut. Taamaalilluni Air Greenlandip timmisartorsua Tuukkaq aappaagu novembarip 28-ani Danmarkimiit maanga mittarfimmut siullersaalluni missaaq. Kangerlussuakkoorlutillu ullaaq manna Danmarkilialersut tamanna tusarlugu qanoq isumaqarnersut paasiniarparput. Tupannalaarpoq, qaninaarnarpoq. Qilanaarnarpoq assut assorujussuaq. Sequs Suna Schmidt erninilu Kuno, arnaa Ivana Holm arnani assammik arsarluni VM-imut unammeqataassammat Stavangerimukarniarput. Angalarujussuassagamik siunissami Nuummiit Danmarkimut soorlu aamma nunanut allanut angalasalernissaq qilanaaraat. Iloqqaana angalasinnaanissaq taanna qilanaarnartorujussuuvoq, piffissartornarnermut Kangerlussuarmukaqqaarluni angalasarneq. Angalasussaq alla Paarnaq Larsen Strøm ilinniariarluni Danmarkimukalersoq Kangerlussuakkoorluni Danmarkimukartarneq ungagissamaalereerpaa. Kangerlussuaq uanga nuannarisuugakku uggorisarpara tassuuna naqquuttussaananga. Kisianni soorunami una toqqaannarnissaq aamma iluarunarpoq, kisianni Kangerlussuaq uanga assut maqaasissavara. Mittarfissualiornerli ajornaatsuinnaasimanngilaq. Ajornartorsiutimmi arlallit aqqusaarneqarsimapput. Coronavirusimik ajornartoorneq ukiuni qaninnerni siallerujussuartarnera aamma kinguarsaataasimapput. Taamani 19-imi aallartikkatta 23 massakkuffataat ammartussaagaluarput. Ukioq ataaseq kinguaattoornikuuvoq ajoraluartumik, kisianni tassa ullumi ukiuinnanngulerpoq. Mittarfissuarlu una atorneqalerpat Danmarkimuinnaq angalasoqartassanerpoq. Air Greenland nalunaaruteqareerpoq nunanut allanut angalaffissat amerlineqassasut. Air Iceland aamma aqqusaartalissalluni nalunaarsimasoq Aviaja Karlshøj Poulsen oqaluttuarpoq. Assigiinngitsut imaat apuuffissaq nunarsuarmi toqqaannartumik maanga Nuumminngaanniit tikinneqarsinnaalissallutik. Angalasussanut uteqqeriarutta. Mittarfissuaqalerpat periarfissat nutaat qilanaaraat. Sumut ingerlasinnaanngornissarsinnut taanna pissanganarpoq. Københavnimuinnaanngitsoq kisimi. Ingammik uku qilanaakuppakka aamma soorlu timersortartut isaasiorlu qaninnerulissagamik imaat nunanut allanut taavalu imaat Danmarkimut unammilaarnissamut qaninnerulissavaa. Ilulissani mittarfissualiornerup aamma Qaqortumi mittarfiliornerup qaqugu naammassineqarnissaat suli ullulerneqanngitsoq ilanngullugu Kalaallit Airportsimiit oqaatigaat. Arnat assammik arsartartut nunanut allanut unammisartut nunarsuarmi pissartanngorniuffissaminnut Stavangerimut ullumi tikipput. Unammisartullu niuffiorneqarnertik tupaallaatigaat. Arnat assammik arsartartut nunanut allanut unammisartui Danmarkimiit Norgemut tikinnissaannut Stavangerip mittarfiani inuppaaluit ullumi niuffiorput. Utaqqisaallumi tikiinnaqaat. Aili, tikilluarit. Qujan. Qanorippa VM-erfissassinnut tikilluni? Tupinnaq. Attortinnalaaq. Ja. Qujan. Hej, Ivana. Hej. Norgemut tikilluaritsi. Qujanaqaaq. Qanorippa tikilluni? Nuann', ilimagivinnagu isumaqarpunga bussini tassa ikiartilerluta. Nuann' taama tikilluaqquneqarluni. Mikkavit qanoq misigissuseqarpit? Asikkiaq, eqqumiitilaarpoq misigissuserpakulu kisianni iluaq maanngarluni kiisami. Tikilluaqquneqarnertik nunanut allanut sungiusaasup ikiortaata Kim Ostermann Petersenip nuannaarutigaa. Nuanneq, tikilluaqqusup aamma nuanneq, taama tikilluni tuppallernaqaaq. Unammiffissassinnut mikkassi suna misigissuseq atorpisiuk? Assigiinngitsut misigissutsit atorpagut. Nuannaarneq, pissangaammerneq, taava qilanaarneq. Qujan. Arnartagut unammisartut sammiinnassavagut, taakkumi VM-imi aqagu unammerngaassapput. Uku Qaqortumi aqqusernup sinaani sapaassuarnissaanut qaammaqqutilersuisut illoqarfiup juullerpalaarnerulernissaa kisiat qilanaarinngilaat. Arnammi assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniuteqataalernerat aamma qilanaarisorujussuuaat. Arnat assammik arsarlutik VM-imi peqataalernerat sumi tamani oqaluuserineqarpoq. Aamma maani aqqusernup killingani. Pissanganaqaaq, tulluusimaarnaqaaq kalaaliulluni taama arnartagut pikkoritsigimmata. Pissanganaqaaq qanoq ingerlassanersoq. Unammisassaammat sakkortungaatsialaarami. Aqagumi arnartatta Norgemut unamminerunik qanoq unammillertigisinnaasanersut isiginnaassallugit aamma qilanaarinerarpaat. Neriuppunga målinik arlalinnik isertitaqassasut tupaallatsitsillutik. Kisianni aamma arnartagut takusinnaavarput kingullermik isiginnaaratsigit taama pikkoritsigisut. Kujataamiuusoorlugu pillaqqitsigisut. Norgemi unammisartui nunarsuarmi assammik arsartartut akornanni pitsaanerpaat akornanniittuarsimapput. Arfineq-marloriarlutik Europami pissartaasarput aamma VM-imi OL-imilu pissartanngornikullutik. Norskit neriuunnarpunga målerparujussuarnik, qanoq, målerparujussuarnik ajorsassanngitsut. Kisianni soorunami tulluusimaarissutigalugu isiginnaarujussuarput aamma uagut. Timersorneq inuiaqatigiit ataatsimoorfigilluartarmassuk assammik arsarluni nunanut allanut unammisoqassagaangat apersukkagut malinnaalluartarput. Taamaammat aqagu ulapippallaasanngikkunik angerlarlutik fjernsynip saavaniiniarput. Fjernsynimi nassassuunga. Mobiilikkut immaqa quppillattaarlugu. Meeqqallu. Ilimanaq meeqqakka malinnaarujoortussaasuugut ilimanaq. Tallimanngorpat sapaatiuppallu aamma pissangassamaarput. Ja, tassa taamaakkusunnaraluaqaaq periarfissaqaraanni. Neriukkaluaqaanga kisianni aamma ulapinnermi taanna. Maannakkut suliffik pingaarnerinermi lastbiilit ataasiinnaagami suliffitsinni maannakkut aappaa Eerami. Malinnaarusoqaanga. Ulluni tulliuttuni meeqqani ilagalugit assammik arsartunik isiginnaartussaq ima unammilluaqqusivoq. Ilaanni assut unammilluarujussuassapput. Sammigisatta tamaat takutitsilluariarluni nuannissaqaannaasut. Maanngaanniit aamma uagut unammilluarnissaannik kissaappagut. Tassa oqaatigineqareersutut arnartagut Norgemiunut aqagu unammissapput. Soorunami aamma illit maani kanalimi malinnaasinnaavutit, unammineq arfernup qeqqa aallartissaaq. Akunnerulli affaa sioqqullugu aallakaatitsineq aallartikkumaarpoq. Taamaalilluta nutaarsiassat tamaanga naagatsigu silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat marlunngornikkut Illeq toqqaannartoq aallakaatissavaat. Naariarpallu tarnikkut peqqissutsimut tunngasunik imalik Maniitsumit aallakaatitassiaq isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.